Ma soovin, et ma poleks kunagi Witcher 3 mänginud. Nii ütles mulle üks mu parimaid sõpru, kui ta kuulis, et ma võtsin esmakordselt Witcher 3 ette. Seda rohkem kui 4 aastat peale mängu ilmumist. Esimese hooga see ehmatas mind muidugi ära. Miks peaks keegi sellist asja üldse soovima? Mida rohkem ma aga mängu mängisin, seda enam ma sain selle lause tähendusest aru. Mul pole enam kunagi võimalik seda mängu esimest korda mängida. Witcher 3 pole lihtsalt videomäng. See on interaktiivne kunstiteos, selle kõige paremas tähenduses. Mängu loovad selle tegelased, atmosfäär ja lugu. Ükski tegelane, keda sa mängu jooksul kohtad, pole asjatu ega kiirustades loodud. Isegi kõige juhuslikumad kõrvallood, millele võib näiteks metsas ratsutades peale sattuda, on saanud piisavalt tähelepanu, et muutuda omaette tervikuks. Olla kaasahaarav ja sööbida pikaks ajaks sisemusse. Väga kerge on end ära kaotada lihtsalt ratsutades horisondi poole, vaadata päikeseloojangut või nautida öist tormi. Samas pole sa kunagi eksinud. Sa tead alati, kus sa oled ning harvad teadvat, kuhu sa lähed. Kuid sa ei tea kunagi, kuhu sa välja jõuad. See maailm pole loodud peategelase jaoks. See on täiesti iseseisev ning Geralt on sellest vaid üks väikene osa. Seega tuleb endale andestada, see siin veedetud aeg, mis võib tihti tunduda üleliigne, on kõik vajalik, täpselt omal kohal. Kas kurjad mõtted tekivad iseenesest? Mis on koletise definitsioon? Kas meil on vaja koletisi selleks, et tunda end ise paremini, paremat inimestena? Ei ole emotsioone, on vaid rahu. Ei ole teadmatust, on vaid teadmised. Ei ole iha, on vaid selgus. Ei ole kaost, on vaid harmoonia. Nii kõlab nõiduri koodeks. Meie igaühe teha on see, kas jälgime seda või ei. Kas mina soovin, et ma poleks kunagi Witcherit mänginud? Jah. Seda selleks, et saaksin seda taas esimest korda kogeda.